Kanti ukuphi ngapha ngilindele nawe lana eish yazi. Sawubona mama. Yasawubona. Yo, waze wamuhle. Yes sis. Buka phela, cela ube ngowami. Ake ngikwazi ukuba ngowakho. Okay. Okay mana ke buya hawu. Uyangibuza nje njalo nje ukuthi ufuna ukuba ngowakho kuphela hawu. Phela ngifuna ube ngowami. Indlela kushelwa ngayo ngakini? Kushelwa kanjani anti mama? Awuphela wazama iy'ndlela zokuthi nami. Wetala ngidinga mina empilweni yami uthando lwakho lana kimi is like everything wena ungowami phela life more than anything ngaphiwa ngabadala wena. Uyabonga, ubongani? Hmm? Ubongani? Ah, bese ngiyabonga mfethu ukuthi ish yes. Siyabonga ngempela yazi. Mana baby right, alikho iphara mhlawumbe elixazisile. Hayi khululeka sithando sami nali iphara evelela ngithanda laba nomusa. Oh na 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 na. Oh baby, why you crying so loud? 'Cause ngalolo thando enginalo ngawe singaweli indaba.